Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ke intethe ephuma phaa kumqeqesho weqela leKaizer Chiefs Mlumzana Fernando da Cruz. uDa Cruz ke baphulaphula ke ndithanda into enye phaa kuye ajikelezi. Uyangqo emhloleni. Uthe xa ebuzwa phaa zintatheli emveni kokubana iKaizer Chiefs idlale phaa ngecawe. Idlala phaa nelaa qela ke lapha eZimbabwe kwiToyota Cup umfana omdala. Waqhubeleka futhi usatsho nangokuthi akaqondi yento yokubana esi sikwata naso singakwazi ukuyilwela iligi sohlula iPirates kunye ke neSundowns. Uthi xa isiqwalasela bona into yokubana siyashota phaa naphaa akafuni ukhawuleza athethe athi isikwata naso siqine into yokubana angatshalenje league. Uthi ngeliphelele uDa Cruz esi sikwata naso uzothi ga ngoku asimnikeza ithemba into yokubana angakwazi utshalenje league. Yiyo laa nto uDa Cruz afaka ke uxinzelelo kumanagement eKaizer Chiefs into yokubana mayithenge iiplayers ezizokwazi uatheka. Umzekelo uthi yena uthe kwimanagement eKaizer Chiefs ke mayenze sure into yokubana ke ifuna iiplayers ezizo-atheka ngoba yena udinga ii-attacking players, akadingi iiplayers ezizawudifenda. Ufuna iiplayers eziza kubheka edabini. Uyabona ke ndiyiphinde kwesibini ke le nto ke baphulaphuli. Ucoach othi xa efuna iiplayers afuna iiplayers ezizo-atheka, loo coach lo uyayazi ibhola, ndimthembile. Ucoach ondoyikisayo ngucoach othenga i-defensive midfielders kunye nee-defender kuphela. Lo coach lo uyandoyikisa. uDa Cruz umile futhi usamile entweni yakho into yokubana makuthengwe iiplayers ezizokwazi uba zi-atheke. Loo nto iyakuxela into yokubana uDa Cruz akayanga ukuhlala mva, ufuna amanqaku, ufuna uwin umfana omdala. Utsho ke uthi nje ukuqala iplayer ebeyagaleleka phaa nguLanga Elihle Phili. Uthi xa imjongile angafitha ncakasana kule system yakhe futhi ke angamthumathumeke. Uthi akuphelelanga lapho ke imanagement eKaizer Chiefs mayisukume ime ngenyawo ifune iiplayers ke ezizokwazi into yokubana ke zi-atheke. Emveni koko ke kulapho yena zotsho khona athi iKaizer Chiefs ingakwazi ukukhompyutha nePirates neSundowns ke kule ligi. Umbuzo endinawo ngulo, ingaba nayo imanagement eKaizer Chiefs iza kummamela na uDa Cruz? Ingaba nayo yawuphela na lo mlenze wokuqala elegini besavana na? Ingaba akazuhamba eli na uDa Cruz xa ezobaxinzelela ngokuthenga abadlali? Ngoba la management ngathi into yokuthengiswa abadlali ayithandi. Ikhona ngumqeqeshi ozovuma le nto bamnika yona okanye ozovuma ezi players zikhoyo kuthiwe coach nazi players uzenze zidlale uwine. Umqeqeshi ozofika noxinzelelo afuna uthengula abadlali udla ungagqibi ke neematch ezimbalwa ke phaa kulaa management eKaizer Chiefs. Umzekelo Stuart Beck sebanjiswa zozo zinto ngoba bathi bafuna iiplayers, ngeke bacoach iiplayers ezikhoyo, makuthengwe iiplayers. Baninzi ke abaqeqeshwa eKaizer Chiefs abanjiswe kukuba befuna iiplayers. Unaphi wabuza iiplayers ezichongile owayezifunile. Umzekelo naye into yokubana ufuna iiplayers ezifunile ukwenza into yokubana akwazi ukubheka phambili. Zangazithengelwa, zange zifakwe ezo players zikanaphi, wakwathiwa makacoach iiplayers ezikhoyo. Asazi ke lapha kuDa Cruz njengoba ibeke yacaca into yokubana esanaso isikwati ngeke sikwazi ukukhompyutha for a league and ngeke sikwazi ukulwa nePirates neSundowns. Asazi ke baphulaphuli ke ningake lingene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.